poésie, ainsi qu'un jeune arbuste en fleurs, se couronne parfois d'éclatantes couleurs. Quand son front, effleuré des ailes de l'aurore, sent frissonner sa feuille et ses bourgeons éclore. Quand tout son être ému, touché par le soleil, sent monter et courir la sève du réveil. Soudain, comme un bouton, son feuillage se brise en grappe de parfum et s'ouvre sous la brise. Et, secouant dans l'air des nuages d'odeur, sa tête, où de la nuit tremblent encore les pleurs, laisse aller aux zéphyrs, comme une molle ondée, strophe éclose et senteur, la fleur d'or et l'idée. Et de sa chaude écorce où tout vibre à la fois, et de sa verte cime aux frémissantes voix, et de sa feuille humide, et de ses grappes mûres, s'épandent dans les airs d'ineffables murmures. Et de l'arbre poète, aux rameaux inspirés, les fruits disent aimer, et les fleurs espérer.